Also, je nodeem ween ee freet, kritt ee gesot, datt d'Ried fir den Neijoerschpatt an engem Wahljoer, pardon, an engem Superwahljoer, eng politesch Kampfuso a keng politesch Ried si soll. Eng laang Ried an eng kuerz Ried. Politesch Themen uschwätzen soll, ouni ze politesch ze ginn, a sou weider. Dat heescht, ech wäert elo an den nächsten 5 bis 100 Minutten eng net politesch politesch Ried halen. Als éischt emol. Als éischt emol Welcome an alles Gutts am neie Joer. An et ass schéin, dass der hei sidd. Ech si sécher, dat huet näischt mam gratis Gedrénks ze dinn, mee awer Merci, dass der hei sidd. Mir sinn also effektiv an engem Wahljoer a mir befannen eis am sougenannte Wahlkampf. Ech perséinlech si kee grousse Fan vun dem Begrëff Wahlkampf, mee wann ee munch Persoun a munch Politiker iwwer Politik schwätzen héiert, ass et leider wahrscheinlech zoutreffend. Ech géif mäi politeschen Engagement och net als Kampf géint Leit oder géint Parteie beschreiwen. Mäi politeschen Engagement ass u sech fir mech eng Méiglechkeet, mech an där Gesellschaft, an där ech liewen, mat anzebréngen. Et ass fir mech eng Chance, mech hei an der Gemeng an der Gestaltung vun dëser Gesellschaft mat ze schaffen, mat de Leit an fir d'Leit. Mee, an dat muss een och soen, dat ass och heiansdo e Kampf. Sou wéi déi meescht, déi sech an enger Gemeng politesch oder och sozial engagéieren, maachen ech dat net haaptberufflech. Wat ass d'Motivatioun dann? Ma vill Leit mengen ëmmer nach, Weess de, du kanns souwisou näischt soen, du kanns souwisou näischt bewierken, du kanns souwisou näischt maachen, déi do uewe maachen, wat se wëllen. An dës Selbstverständlechkeet vun dësem déi do uewen a mir do ënnen an d'Saachen hannerfroen, mee och Alternativen proposéieren, dat ass d'Aufgab fir mech a fir déi aner och vun déi Lénk Suessem. Covid, Krich, Klimanoutstand, Wunnengsnoustand, all déi Begrëffer, j'en passe, mir hunn eis iergendwéi scho bal dru gewinnt, nee? Konformismus a Fatalismus. Ech fanne Fatalismus ass eigentlech bal déi schlëmmst Krankheet, déi mir hei an der westlecher Welt hunn. An dobäi, an dat hunn vill Leit vergiess, ass eent van den Ursaache vum Krich, vun Ëmweltkatastrophen an all deene Saachen, eise Liewesstil. Dat heescht, mir hunn dat mat, mat dofir déi Verantwortung ze droen. An vill vun eis hu mengen ech ëmmer nach net verënnerlecht an ëmmer nach net ganz verstanen, datt iwwerdriwwene Räichtum nëmmen existéiert, well et iwwerdriwwen Aarmut gëtt. Mee soulaang een dat net gesäit, kann een dat ignoréieren. An elo ass eppes, wat geschitt, an dat ass, all déi Problemer, déi kommen elo virun eis Hausdier. Et gëtt méi konkret. Mir gesinn déi Wand, géint mer, déi, géint déi mer histeieren, säit Jore schonn, an dat mécht Angscht. An dann kënnt dann esou eng Gruppéierung wéi déi Lénk an seet, Eh bah, da muss sech eppes änneren. Net e bessi, mee fundamental, radikal. Bon, et ass net ganz sexy, hä, wann d'Leit gesot kréien, Sorry, mä mir mussen eppes änneren. Dat ass net esou schéin. An do ginn Leit léiwer bei Gruppéierungen, déi soen, Mir verspriechen Iech, et gëtt alles anescht, et gëtt alles besser, mä Dir musst näischt änneren. Dat funktionéiert net. Et kann een net esou weiderféiere wéi geschter an et anert Resultat erwaarden. Et geet nëmmen mat enger fundamentaler Ännerung vun eisem Liewensstil. Mee dat ass net schlëmm, do brauch ee keng Angscht vir hunn. Mee wann Leit Äech verspriechen, alles geet anescht, ouni datt där eppes ännere musst, dat ass eng Ligen, dat funktionéiert net. An natierlech am Gemengenniveau mussen och Saache geännert ginn, woubäi hei zu Suessem, wann een äerlech ass, mir liewe gutt. Et geet eis gutt, et ass vill Beweegung komm an Dossieren a sou weider an sou fort an dowéinst huet déi Lénk Suessem decidéiert net méi unzetrieden. Nee, kleng, kleng, déi hu sech scho gefreet. Et gëtt natierlech nach genuch ze dinn. Wunnengsbau, eng kohärent an eng méi nohalteg Konzeptioun an Gestaltung vum urbanen Raum, Biergerpartizipatioun, mee Dir huet d'Chance, Dir kënnt dat alles geschwënn an eisem Wahlprogramm noliesen. Eng Saach ass sécher, datt souwuel als och. An dat, wat gëschter gemaach ginn ass, dat geet net méi. Déi Zäite si riwwer. An entweder mir probéieren eis dat hannert d'Oueren ze schreiwen an eis unzepassen an no vir ze kucken, oder mir bleiwe stoen. Mee dat wär eng Katastroph fir eis alleguerten, national wéi och um Gemengenniveau. Politik, dat ass esou e bësse mäin Dada, ja. Politik lieft vun Austausch. Kommt et erëm mat sengem Austausch. Wa keen eng Meenung vertrëtt, wa mer alleguerten dat dote maachen, dann kann och keng Demokratie stattfannen an keen Austausch stattfannen. D'Demokratie ass e liewegt Konstrukt, wat net funktionéiere kann, wa mer eis net mat aner Meenungen, aner Standpunkter, Erfahrungen ausernanersetzen, sou ustrengend dat och heiansdo ass. Wa jidderee sech an der Politik representéiert fille soll, an dat misst jo eigentlech alleguerten eis Objektiv sinn, da mussen och verschidde Meenungen a Point de vue'en hir Plaz hunn. Wa mär eis, also mär mengen ech déi Lénk Suessem, eis fir méi Biergerbedeelegung asetzen, da maache mer dat net well et gutt kléngt, mee well et eigentlech dat Fundament ass vun all politescher Aarbecht oder jiddefalls misst sinn. An dat Verständnis, dat ass nach net ganz do. E bëssen, mee nach net ganz. Do ass nach vill Loft no uewen. An op dëser Plaz well ech dann och e grousse Merci soen, an zwar un eis Gemengeréit, dem Patrizia Arendt an dem Jos Piccitelli. Jiddereen, deen am Gemengerot sëtzt, weess, wéi zäitopwänneg et ass, sech an Dossieren eranzeschaffen a virzebereeden, virun allem wann een nëmmen zu zwee do sëtzt. Kommt roueg ran, welcome. Mä si loosse sech net dovunner ofschrecken, och wa si als Representanten vun déi Lénk konstant virgeworf kréien, se giffen iwwerdreiwen a Saachen e bëssen ze enk gesinn. Se schaffen sech konsequent a Dossieren eran a proposéieren op ville Plazen Alternativen oder bréngen Argumenter ervir, firwat dat eent oder dat anert vläicht anescht oder besser gereegelt kéint ginn. An dat ass iwwregens och Verantwortung iwwerhuelen, och wa mir oft sou duergestallt ginn, als giffe mer net wëssen, wat dat heescht. Ech mengen och, mee dat mengen ech nëmmen, datt et fir e Schäfferot vill méi wäertvoll ass, eng Oppositioun ze hunn, déi e bësse Kontra gëtt, déi aktiv ass, wéi eng Oppositioun, déi nëmmen Jo an Amen seet. Mee bon, dat ass eebe mäin Demokratieverständnis. Jo, geschwënn si Walen an dann hu mer e Schäfferot a mir hunn e Gemengerot. An ech perséinlech muss soen, ech si frou, mat déi Lénk Suessem an engem Team ze sinn, an deem mer mat vill Freed, Leidenschaft an glëcklecherweis och enger gudder Portioun Humor schaffen. An ech zitéieren hei gären den Meta Bene, dat ass en Zeechner, Es gibt keine geraden Wege, nur den Weg, den man gerade geht. An och wann dee Wee heiansdo gutt ustrengend ass, sou sinn ech frou, datt ech dëse Wee mat dëse bonte Grupp hei vun déi Lénk Suessem goe däerf, viru mä eben och no de Wahlen. An egal wéi et am Juni ausgeet, ech freeë mech op eng weider gutt Zesummenaarbecht mat all de politeschen Acteuren hei, mat all de Leit, déi decidéiert hunn, sech politesch ze engagéieren. Mir brauchen der nach méi, an dat kréie mer net hi, wa mer eis géigesäiteg Legitimitéit ofschwätzen. Mir kënnen anerer Meenung sinn, an dat si mer oft an heiansdo och grondsätzlech, mee de Respekt muss do sinn an dohier sinn ech och frou, datt Dir alleguerten haut den Owend do sidd. An dësem Sënn, Merci fir d'Nolauschteren and see you on the other side. An lo kritt Der z'iesse.